เราจะเตรียมคนรุ่นต่อไปให้พร้อมรับมือกับอนาคตได้อย่างไรนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเดินทางมาที่ประเทศสิงคโปร์ครับเพื่อมาเยี่ยมชมโรงเรียนแห่งหนึ่ง What we want to do is to make sure our children are aware of the challenges. So your daughter should be thinking not where am I going to be employed, your daughter should be thinking where am I going to create my own opportunity, my own business. แล้วก็โรงเรียนแห่งนี้กำลังจะไปเปิดที่กรุงเทพมหานครในเดือนสิงหาคมปี 2026 What is your definition of a great school in this 21st century? If a child joins our school at 3 and they leave at 18, that's 15 years. Yes. Sit happy. As AI grows, the importance of teachers being and helping our children, our students, to become more and more human and confident and comfortable in themselves is absolutely vital. And I want our kids to go out and not be, oh my God, I wasn't taught this. It's, I've got the skill sets to adapt to this. The Secret Sauce สวัสดีครับผมเคนนครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce What's your secret สนับสนุนโดยโรงเรียนนานาชาติ Dulwich College กรุงเทพเราจะเตรียมคนรุ่นต่อไปให้พร้อมรับมือกับอนาคตได้อย่างไรนี่คือคำถามสำคัญของพ่อแม่จำนวนมากในวันนี้ครับเพราะว่าโลกของการศึกษาเปลี่ยนเร็วอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนไม่ว่าจะเป็น AI เข้ามาเปลี่ยนวิธีคิดวิธีทำงานทักษะที่มนุษย์ต้องมีหรือว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคหลายขั้วอำนาจภาษาเดียววัฒนธรรมเดียวก็อาจจะไม่สามารถแข่งขันได้นะครับขณะเดียวกันเด็กๆก็กำลังเติบโตในแรงกดดันด้านสิ่งแวดล้อมหรือแม้กระทั่งปัญหาสุขภาพจิตครับเพราะฉะนั้นคำถามของพ่อแม่ไทยในวันนี้ผมเชื่อว่ามันจะไม่ใช่แค่ลูกจะเก่งแค่ไหนแต่คือโรงเรียนแบบไหนครับจะพาลูกของพวกเราไปสู่โลกอนาคตได้จริงๆและทำให้เขาไม่หลงทางหรือว่ามีความสุขด้วยวันนี้ผมอยากพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับโรงเรียนแห่งหนึ่งครับที่กำลังจะเปิดอย่างเป็นทางการในกรุงเทพมหานครเดือนสิงหาคมปี 2026 นั่นก็คือ Dulwich College International School Bangkok อยู่ที่ย่านบางนาครับจุดเด่นของโรงเรียนนี้ก็คือแนวคิดที่เรียกว่า Live Worldwide ก็คือการเตรียมเด็กให้เข้าใจโลกปรับตัวเป็นแล้วก็เติบโตได้ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงซึ่งเขาไม่ใช่โรงเรียนนานาชาติที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายโรงเรียนระดับโลกที่มีรากฐานยาวนานกว่า 400 ปีและมีแคมปัสอยู่ในหลายประเทศหนึ่งในแคมปัสขนาดใหญ่ของเครือ Dulwich ที่รวมเด็กหลากหลายสัญชาติไว้ก็คือประเทศสิงคโปร์ครับนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเดินทางมาที่ประเทศสิงคโปร์ครับเพื่อมาเยี่ยมชมโรงเรียนแห่งหนึ่งที่เขาว่ากันว่าดีที่สุดในสิงคโปร์และอาจจะเป็นโรงเรียนที่มีเครือข่ายที่ดีที่สุดในโลกแห่งหนึ่งก็ว่าได้นั่นก็คือโรงเรียนที่ชื่อว่า Dulwich College Singapore International School ครับผมจะไปพูดคุยทั้งผู้ก่อตั้งโรงเรียนแห่งนี้แล้วก็คุยกับคนที่จะเป็นคุณครูใหญ่ในโรงเรียนที่กรุงเทพมหานครเพื่อหาคำตอบครับว่าในวันนี้โรงเรียนจะต้องเปลี่ยนไปอย่างไรจะต้องเลี้ยงดูเด็กอย่างไรเมื่อสถานการณ์ของโลกเปลี่ยนไปและจะทำยังไงให้เด็กของเราทั้งมีความสุขแล้วก็อยู่รอดได้ในโลกแบบนี้ครับคนที่จะตอบคำถามนี้ได้ชัดเจนที่สุดก็คือผู้ก่อตั้ง Education in Motion องค์กรที่ก่อตั้งโรงเรียนนานาชาติ Dulwich College International แล้วก็เครือข่ายโรงเรียนอีกหลายแห่งทั่วโลก Mr. Fraser White ครับ Okay, Fraser, it's great to be here. Welcome. Thank you. คุณ Fraser White เริ่มทำงานแล้วก็ใช้ชีวิตในเอเชียเนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษที่ 1990 เขาก็เลยมองหาโรงเรียนของลูกให้กับตัวเองในเวลานั้นครับDulwich College International School แห่งแรกที่เซี่ยงไฮ้จึงถือกำเนิดขึ้นครับจากความร่วมมือกับโรงเรียนเก่าแก่อย่าง Dulwich College ในลอนดอนและได้พัฒนาจนกลายเป็นเครือข่ายด้านการศึกษาเต็มรูปแบบในชื่อ Education in Motion หรือว่า EIM ปัจจุบัน EIM มีมากกว่า 15 โรงเรียนในหลายประเทศทั่วเอเชียทั้งในสิงคโปร์โซลเซี่ยงไฮ้ปักกิ่ง
แล้วก็ซูโจวรวมถึงในยุโรปและมีนักเรียนจากกว่า 60 สัญชาติและเครือข่ายนี้ก็กำลังจะขยายต่อมายังกรุงเทพประเทศไทย We had 3 small children, my wife and I, and we looked obviously like most expats do, what schools are available. So they were all in early school age. There were 3 American schools. There were no other schools. And if I were to describe them, they were schools that prepared and created a happy environment for children. My point is, they weren't ambitious. They weren't really setting themselves up to be great, provide a great education in the way that I'd understood it, performing arts, music, sports, competitive sports at a high level, taking your children up to graduate to the top universities, academically very ambitious. That wasn't the sort of schooling that was available. I had no intention of going back to the UK. The exciting part of the world was this part of the world. And so we decided to set up our own school. Wow. And that was, we had built up a relationship with Dulwich College, which was established in 1619, one of the top schools in the UK. เหตุผลที่คุณเฟรเซอร์ไวท์เลือกทำงานร่วมกับ Dulwich College ในลอนดอนเพราะรากฐานกว่า 400 ปีของโรงเรียนนี้ครับเน้นผสมผสานวิชาการศิลปะกีฬาแล้วก็การพัฒนาตัวตนของผู้เรียนด้วยกันปัจจุบันแนวคิดนี้ต่อยอดมาเป็นกรอบที่ชื่อว่า Live World Wise ที่ทุกโรงเรียนในเครือ EIM ใช้ร่วมกันเพื่อพัฒนานักเรียนให้คิดเป็นทำเป็นปรับตัวได้แล้วก็เข้าใจโลกในมิติที่หลากหลายนี่คือรากฐานสำคัญจากลอนดอนที่ถูกส่งต่อมายังโรงเรียนในเอเชียรวมถึงประเทศไทยครับ It's really fascinating that you turn your personal pain point into your business opportunity. Turning challenges into opportunity is a key part of a Dulwich education. You're always faced with challenges. The big challenges today are geopolitics, they are the environmental challenges, AI, which I'd love to talk about. Those challenges are creating potentially huge problems for our children in the future. But if your education, if the schools give your children the creativity, the adaptability, the resilience, then you can look at those challenges and turn them into opportunities for yourself and frankly for society. So it's a critical part of our education. What is your definition of a great school in this 21st century? Right. What does a parent want for their most important asset in life, which is their child? They want to know that the school they put their child in is going to put their child first before everything else. So I think a great school, at every decision is made, is driven by that. And of course, what a great education looks like will be both academic. We deliver great academics. How do you do that? Get great teachers. Provide great teachers with an environment where they feel supported. Give professional learning to those teachers. We want to select teachers who are passionate about their profession. And if you're passionate about your profession, you're a lifelong learner as a teacher. You're constantly adapting. But what really excites me about what we do at Dulwich is everything that's outside that academic program. Performing arts, which is both music and theatre, the sports program, the camps we have, the partnerships we have with MIT, UPenn, UCL, etc. All of those partnerships allow our students to engage with a world beyond the norm in education. โรงเรียนที่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่วิสัยทัศน์หรือหลักสูตรแต่ขึ้นอยู่กับครูที่ทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นจริงในห้องเรียนเพราะสุดท้ายแล้วการเรียนรู้จะมีความหมายได้จริงก็เพราะมีครูที่เข้าใจเด็กรู้วิธีพัฒนาเขาและพาเขาผ่านความท้าทายที่เกิดขึ้นจริงแล้วโรงเรียนดาลิชแห่งใหม่ที่กรุงเทพจะขับเคลื่อนอย่างไรต้องคุยกับคนคนนี้ครับนั่นก็คือมิสเตอร์อดัมกิฟสันครับอดัม nice to meet you Lovely to meet you too ยินดีที่รู้จักครับ คุณอดัมกิฟสันเป็นครูที่มีประสบการณ์ทำงานในหลายประเทศแล้วก็บทบาทใหม่ที่จะเกิดขึ้นในกรุงเทพ
ก็คือการสานต่อแนวคิด3เสาหลักของโรงเรียนเครือดัลลิชครับภารกิจของคุณอดัมก็คือทำให้ปรัชญาเหล่านี้เกิดขึ้นจริงคำถามก็คือท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงในยุคนี้ครูและผู้นำโรงเรียนเขาทำอย่างไรต้องไปฟังมุมมองเขาครับ The world of education is reflective of the changes that are taking place across society. And yeah, there are challenges, but any good educator will also see the opportunities within that. But what I would say to any parent, look at what's staying the same. Those very human values, I would say, where intelligence is becoming more artificial, it is becoming more and more important to be human and to understand what those human values are. Yes. So the power of communication, the power of being compassionate, the power of being able to be creative in your thinking, the power ultimately of being able to commit and to have a task, have a focus, and have a moral framework as well. You know, in volatile, uncertain times, everybody needs to know what their North Stars are. And I'd say a really good school, an excellent school, doesn't simply give its students the framework to be able to navigate through and take those opportunities, but it's also to do so with a moral framework where they can see what they're aiming for. They understand what they're aiming for. They understand that it was not going to be a straight line to get there. They're going to be buffeted from side to side. They're going to have challenges. They're going to have to develop resilience. They're going to have to work collaboratively. They're going to have the confidence to be able to share the ideas. Doesn't matter how great the ideas are, if you just keep them here, they never benefit anybody. So I do believe the human things, those human elements, becoming deeply human, that is what a really good school, a really good education will enable our children to thrive in these uncertain times. AI is going, it's all going to happen at the same time. AI is going to transform everything. The OECD came out. They think 50% of all entry-level jobs are going to disappear within 5 years. Now, is it 7 years? 50%. And what is professional, our education, if I was going to be cynical, we're really educating kids to go to university to get a professional employment. There may be no employment by the time your daughter goes out. So what do we need to do? First of all, no child leaving school without AI mastery will be employable. It'll be an absolute expectation. Employers are going to come, if Ken, you walk in and you want a job, and they're going to say, well, we need you to have 100 AI agents under your control, because you're going to, if you don't have that ability, you won't be employable. Right. But also we need our children to be aware of the dangers of AI, hallucinations, the fact it gets it wrong, the danger of the echo chamber, the prejudices that AI reinforces, that could lead to prejudice and bias and obviously a critical judgment failure. ข้อเท็จจริงนี้ทำให้โรงเรียนในหลาย ๆ ประเทศเร่งปรับหลักสูตรให้เน้นทักษะเชิงลึกที่มนุษย์ต้องใช้ร่วมกับเทคโนโลยี ลองไปดูตัวอย่างจากกรอบการเรียนรู้ที่โรงเรียนในเครือ Dulwich College International ใช้ นั่นก็คือ SE 21 ซึ่งเป็นนวัตกรรมทางการศึกษาของ EIM ที่ออกแบบเพื่อเตรียมเด็กให้พร้อมรับมือกับโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครอบคลุมทั้งด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์คณิตศาสตร์และการเป็นผู้ประกอบการรวมไปถึงความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมและทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 เป้าหมายก็คือให้เด็กได้ลองทำจริงแก้ปัญหาจริงแล้วก็เรียนรู้ทักษะที่มนุษย์ต้องมีร่วมกับเทคโนโลยีไม่ใช่ไปแข่งกับมันนะครับพื้นที่การเรียนรู้จึงถูกออกแบบให้ยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ตามโจทย์การเรียนรู้ซึ่งที่ Dulwich College กรุงเทพจะมีโซนการเรียนรู้ตามกรอบ SE 21 โดยเฉพาะที่ถูกออกแบบให้รองรับการเรียนรู้แบบบูรณาการเชื่อมวิชาการเทคโนโลยีความคิดสร้างสรรค์และการลงมือทำเข้าไว้ด้วยกันครับ
as we've just seen, technology has allowed us to reinvent and reimagine the curriculum. The direction this is going in means that, and thinking about the future skills our children will need, I've talked about communication, but collaboration. Collaboration in problem solving in the workplace is going to be really important. So our classroom spaces are modular, they're flexible, and the AI is the teacher assistant. And we can be using AI to assist. It's not going to substitute for it, it's not going to replace the teacher, but it is going to mean the teacher's role changes. And they become more of the guide, just as I was talking about them being a guide in this conversation rather than telling children the answer about the big question. But using the right kinds of AI intervention and AI support will deepen, enrich and accelerate our children's learning. So the classroom has become not a place of teaching, but a place of study, a place of learning and a place of discussion. And tell me more what the future looks like. I mean your prediction and what will be the most essential skills for teachers in the next 5 years when they have to work and teach with AI? In terms of AI, like any other teaching tool, it's thinking about what is it that child will benefit from next in their development. Is it consolidation? Is it the practice to bed the understanding of maybe a mathematical set of calculations? Is it about developing vocabulary in order to write text that's going to be more expressive? Or is it something entirely different? Confidence and self-belief and the ability to articulate ideas and the confidence to be able to step forward and start making new friendships or to test out some of the things that they're thinking. So that as AI grows, the importance of teachers being and helping our children, our students to become more and more human and confident and comfortable in themselves is absolutely vital. One of the challenges is post-COVID, all sorts of things. There are real issues around well-being. There are real issues about the amount of time people spend on devices, not just students, but people. And I think it is going to be our teachers as really significant adults in our children's lives who are going to be modelling that and are going to be showing the kinds of values, the characters that they, I hope, will be inspiring the children in their classes to aspire to being as well. เมื่อโรงเรียนต้องสอนให้เด็กใช้เทคโนโลยีและ AI อย่างเข้าใจสิ่งที่ต้องเดินคู่กันไปก็คือการรักษาความเป็นมนุษย์เพราะโลกในวันนี้ต้องเผชิญกับความท้าทายเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างหนักเด็กจึงต้องเติบโตอย่างรู้เท่าทันครับว่าเขามีบทบาทต่อโลกใบนี้อย่างไรนี่คือหนึ่งเสาหลักของการศึกษาในยุคใหม่คือสร้างผู้เรียนที่รับผิดชอบต่อสังคมและโลก The environmental challenges are huge and the need for us to solve those. But if we just use education to create an awareness of the challenge, all you're creating is frustration, anxiousness, and anxiety in the child. What we want to do is to make sure our children are aware of the challenges, they have the science skills, because most of the solutions are going to be scientific based, but then they must have the entrepreneurship skills. Entrepreneurship is going to be the new motor for a children's future. Your daughter should be thinking not where am I going to be employed, your daughter should be thinking where am I going to create my own opportunity, my own business. If I was going to summarize, if we do all this well, some of our children are going to come up with the solutions for the problems that my generation leaves them. And the beauty of that is solving the climate change, solving the environmental challenges is not about sacrifice, it's about opportunity. Your daughter, if she seizes this and gets it right, aware of the problem, science skills, entrepreneurship skills, she will be able to have a huge opportunity for herself in that space because the world is going to throw trillions of dollars, not billions, trillions of dollars at those individuals, those companies that are going to resolve those problems. สำหรับดัลลิชครับเรื่องสิ่งแวดล้อมถูกออกแบบให้เป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตในโรงเรียนที่นี่ครับเด็กได้เรียนรู้ผ่านสถานที่จริงอย่างเช่นอาคารกรีนเฮาส์ที่แคมปัสสิงคโปร์ที่ผมอยู่ในตอนนี้เป็นอาคารที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทำให้เด็กนั้นได้เข้าใจเรื่องการใช้พลังงานอย่างยั่งยืน
แนวคิดนี้คือสิ่งที่โรงเรียนเรียกว่าพื้นที่ในโรงเรียนก็คือครูคนที่ 3 สภาพแวดล้อมที่ดีจะช่วยหล่อหลอมพฤติกรรมความคิดและนิสัยของเด็กได้ด้วยในโลกที่เทคโนโลยีเร่งขึ้นทุกวันความท้าทายที่เด็กต้องเผชิญไม่ได้มีแค่เรื่องการเรียนรู้หรือทักษะแต่ยังรวมถึงสุขภาพจิตและคุณภาพชีวิตมีรายงานหลายชิ้นชัดเจนนะครับว่าช่วง10 ปีที่ผ่านมาสมาธิของเด็กวัยเรียนลดลงวอกแวกสาเหตุนั้นมาจากการใช้สื่อดิจิทัลอย่างหนักตัวอย่างที่ชัดเจนล่าสุดครับก็คือการเคลื่อนไหวของรัฐบาลออสเตรเลียครับเพิ่งประกาศแบนโซเชียลมีเดียสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า16 ปีตั้งแต่เดือนธันวาคม 2025 ป้องกันผลกระทบด้านสุขภาพจิตที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วโรงเรียนดัลลิชให้ความสำคัญกับการสร้างตัวตนและบุคลิกภาพของเด็กรวมไปถึงการรับมือกับปัญหาสุขภาพจิตอย่างไรลองไปฟังกันครับ My single most important job in a school is to make sure our children are happy. Now, there's a lot more to being happy than simply skipping down the corridors or humming as you're walking along. It's about being safe, both physically, making sure children feel they're in a safe space emotionally. They feel they know there are people they can trust, they are people with whom they can be honest, they can share their concerns. And this is about the relationship and the strength of the relationship in part between the teacher and the child, the teacher and the student, but also really importantly about the relationship between the teacher, student and home. Because when parents come to talk to me about school, one of the things that I'm really keen to learn more about are the family's values. Do the family's values align with those of the school? Oh. And do our values align with the family? So if that's the case, then I'm confident that with the care we can provide and the care the family provide, we can wrap our arms around that child and guide them. If a child joins our school at 3 and they leave at 18, that's 15 years. Yes. C'est papi. It's a good length of time. Right. And in that time, children will change, children will face challenges, children will face disappointment, children will get things wrong. Yes. So it's really important that parents understand their children will get things wrong. I've seen situations where, and there's one that comes to mind straight away, a very talented musician was playing in a school concert and she was playing the violin, the piano teacher came in, the pianist played the introduction, she came in at the wrong point. She realised she'd come in at the wrong point, she burst into tears, she left the stage. Oh. The concert continued. Parents, the music teacher went and had a conversation with her. As the concert continued, she came back, she got on stage at the end, she performed her piece, and there was a standing ovation in the concert hall. Not because of how beautifully she had played the piece, but because of she'd had the resilience to come back, and the lesson that had been taught by doing that was so powerful. And it's seeing those opportunities. But it's hard. Parents need to be able to trust the school. Yes. And that triangle of trust is so important. Trust that we have your child's better interests at heart. Trust that we do care for your child so deeply. Trust that you can treat us as an additional member of your child's family. Wow, wonderful. What is your approach to mental health issues? Yes. Partly, it's through knowing the child really well and being able to spot those changes in mood. Partly, it's about educating children about the importance, at an age-appropriate level, of their own emotional well-being and self-regulation. Then it's about building the confidence and the capacity in those children to be able to understand it's okay not to be okay. It's okay to be challenged. And we need to make sure our children have got an understanding to be able to recognize within themselves, but also within others, how people are feeling, how they're relating to things, how their moods are up, how their moods are down. And for us to be able to support really thoughtfully in how we intervene. Because it's a genuine issue.
So we need to help all of our children understand how to manage, how to deal with those situations where they feel challenged, how to know where to go for support. That's why it's so important that we're able to give our children, particularly at Dulwich, the confidence to be able to say, do you know what, Mr. Gibson? You just asked me how I'm doing. Today I'm not doing so well. Come on, let's have a talk about it. Okay kids we have special guest now สวัสดีค่ะหนูชื่อมิลานะคะ I'm 12 years old. My name is Matty and I'm year 7 and I'm 11 years old. My name is Mikey. I'm in year 5 and I'm currently 9 years old. Oh very polite very cute Fantastic. Can I ask you just a few questions what do you like most or enjoy most being here study here I really like history, music. I play the cello. Cello? And I sing and the piano. I like the sports at Dulwich. I play rugby, hockey, cricket, football, swimming. Oh wow well roundedอีกประเด็นสำคัญของการศึกษายุคนี้ก็คือเด็กเหล่านี้จะเติบโตในโลกที่ไม่ได้มีศูนย์กลางอำนาจเดียวอีกต่อไปครับโลกได้ก้าวเข้าสู่ยุคหลายขั้วทั้งจากเศรษฐกิจการเมืองเทคโนโลยีเด็กยุคใหม่ต้องเข้าใจหลากหลายภาษาและหลากหลายวัฒนธรรมต้องลองไปฟังมุมมองของมิสเตอร์เฟรเซอร์ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้กำลังเปลี่ยนโจทย์การศึกษาอย่างไร You're going to see a multipolar world. What does that mean for our children? It won't be enough just to learn English. You need to learn English because it's still going to be, I think, the most important language for science, business, technology. But that space is going to be shared by Chinese. So if I'm wanting to educate your daughter, I would say, well, learn Chinese. Learn Mandarin. I would also be saying, make sure you have a huge strength in your own language, your own culture, because you don't become subsumed into other cultures. Make sure you have that grounding in your own culture, your own language, and then make sure you can build on that confidence that comes from that inner strength with the languages that are going to help you in the world. ดังนั้นที่ดัลลิชจึงให้ความสำคัญกับภาษาจีนและการเรียนรู้วัฒนธรรมประเทศต่างๆในเครือ EIM ครับเด็กๆจากหลายประเทศจะได้เรียนรู้ร่วมกันผ่านโปรแกรมแลกเปลี่ยนและกิจกรรมข้ามประเทศFor academics, my favourite subject would be history because I just find it fascinating to learn about the past. And right now we're learning about the Silk Road and how it spread religion. Wow Silk Road Right now we're learning about conflict and world wars. Ooh. It's interesting to find out what happened in the wars. What has been your best experience I would say it's when I went to a sports trip for Bisia. And it was actually held in Thailand. And I went with all my friends. We just played a bunch of sports for the whole trip and it was just a lot of fun. Building stronger bonds with my teammates and friends. See, the trips are really fun. I went on performing arts trip, music, art, dance, drama. Yeah, that was really fun. I also went with my friends. ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของกรอบ Live Worldwide ที่สอนให้เด็กใช้ชีวิตอย่างเข้าใจโลกปรับตัวเป็นและทำงานร่วมกับผู้คนหลากหลายวัฒนธรรมได้จริงสร้างความแตกต่างในทางที่ดีให้กับโลกซึ่งเป็นปรัชญาที่มุ่งสร้างความเป็นพลเมืองของโลกอย่างยั่งยืนครับ Welcome to the Dulwich community. สวัสดีค่ะ Welcome to the Dulwich community. Welcome to the EIM family. และที่กรุงเทพประเทศไทยครับก็จะเดินในแนวทางเดียวกันDulwich College กรุงเทพจะเป็นโรงเรียนที่ประสานความเป็นไทยเข้ากับเครือข่ายระดับโลกเพื่อให้เด็กไทยนั้นเติบโตอย่างมั่นคงในรากของตัวเองพร้อมเชื่อมสู่โลกที่เปลี่ยนแปลงที่นี่จะเป็นโรงเรียนนานาชาติที่ให้ความสำคัญกับภาษาไทยควบคู่ไปกับภาษาอังกฤษและภาษาจีนครับซึ่งเรื่องนี้คุณอานันต์ปัญญารชุนอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยเป็นศิษย์เก่าของ Dulwich College ในลอนดอนก็ได้บอกกับมิสเตอร์เฟรเซอร์ไว้ด้วยเช่นเดียวกันครับAs we're building children who are going to be global citizens on this worldwide journey,
where we're wanting our children to be able to think wisely, to act wisely, I think that the cultural values of Thailand, we're really looking forward to seeing those come to the fore in the way we see our children apply themselves, but also really importantly, the values of Thai language. And we are determined that our Thai children will be really strong, fluent, enthusiastic Thai speakers, Thai writers. To give you a little bit of context to that, I'm interviewing for teaching staff at the moment. One of the questions I'm asking everybody, if they've worked in Thailand, I'm asking if they speak some Thai. There's a right answer and a wrong answer to that question. I do want them to speak some Thai. If they haven't worked in Thailand, I'm asking if they're prepared to learn some Thai. Because we are guests. We are guests in Thailand. We are guests in Bangkok. We want to honour our host country. We want to value the Thai culture, value the Thai language, and that's going to be a really important plank. So our earlier setting, we're going to have children trans-languaging between English and Thai. We're also going to have a Mandarin offer right through the school as well. So we'll be bicultural, British and Thai, with English as the language of instruction, Thai as our mother host language, and also Mandarin as a really important global language. So I'm really looking forward to working with our Thai children, our Thai families, because I can see the energy, I can see the enthusiasm that will come. So I think, it's going to be a great, great opportunity to be bringing the Dulwich values of students come first, family of schools, and that pioneering spirit. How is the Bangkok campus different from other campuses? First of all, make sure a school in design is honest to and is informed by the local culture, the local environment. Make sure each part of the school, early years, junior school, middle school, senior school, and then what we call the village hub, is age appropriate. We don't want big boxes. If you're putting your child into your 5-year-old, your 3-year-old into the school, you don't want a massive environment. What you want is an environment where it feels age appropriate, it feels safe for my child. So when we designed the early years there, we've learnt a lot about how to get an incredibly warm environment for the early years. And of course, when you move to the junior school, slightly more. And you go to senior school, you want the serious, you're preparing them for university. So the whole environment changes. The environment is very visible. Everything about bringing the environment within the buildings and having the environment developed outside the buildings. And that's part of our commitment for children. We call it learning through landscapes. And the environment is like the third teacher. You've got the ability for children to learn through nature and combine that with the sciences, combine that with the rest of their learning in the classroom, but to do it with the environment. So you'll see in our schools the environment will look quite different from a normal school. Amazing. I'm looking forward to seeing. So lastly, what advice would you give to Thai families who might be worried about the future of their child? When parents choose a school, it doesn't matter what the buildings look like. It doesn't matter what I say. It doesn't matter what the curriculum says. Ultimately, when parents choose a school, what I will always say to them, what matters is what you feel. And when you choose a school, you are choosing a life path for your child. An educational investment is an investment that pays some dividend when you get IGCSE results or IB results or A-level results, get university offers, but the real dividend that's paid is in life beyond. Whether we look at some of our famous alumni, such as Kunanand Panyarachun, whether we look at
some of the incredible people I've met from the Dulwich International Network. So we have the worldwide alumni network. So once you've joined Dulwich, you never leave. you might walk off campus, but you never leave. So whether you're in Bangkok or Barcelona, whether you're in Berlin or Melbourne, whether you're in Tokyo or London, there will be a chapter of Dulwich College International alumni who will be there to either help you settle into a new city, to make contacts in a new career, to be able to just help grease some of those wheels along the way, just making life smoother, giving life context. So there's no such thing as the best school. What it's about is the best fit. Yes. The alignment of values, the alignment of characters, the school caring, the parents caring, and with that partnership, giving that child, that adolescent, that late teen, the opportunity to fly, to flourish. And sometimes fail. We'll catch them. Okay. Absolutely. But we'll catch them. Okay. That's what's so important. Oh, that's really nice. Thank you so much. If I were going to describe what is a Dulwich College doing, we are forging the character of the future generation. And for that, with whatever AI brings us, whatever the environmental challenges give us, whatever the geopolitics are, we want our children to come out with a strength of character, critical thinking, the ability to not accept knowledge as truth, to challenge truth and know where to find their own source of truth, adaptability, because what we teach them is probably, a lot of it is not going to be relevant to the world. And I want our kids to go out and not be, oh my God, I wasn't taught this. It's, I've got the skill sets to adapt to this. Metacognition. And if they have better metacognition skills than everybody else, they are going to have a successful future. ทั้งหมดที่เราเห็นที่ Dulwich College สิงคโปร์ก็คือแนวคิดที่ทดลองและก็ใช้งานจริงมาแล้วและแนวคิดนี้กำลังจะเดินทางมาที่กรุงเทพที่ Dulwich College International School Bangkok ซึ่งที่นี่ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของการศึกษาแต่ก็คือความพยายามอย่างหนึ่งในการออกแบบโรงเรียนที่ทำให้เด็กไทยเติบโตอย่างไม่หลงทางในโลกที่เปลี่ยนเร็วขึ้นทุกวันครับ